Sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu leggja til að veggjöld verði innheimt af ökutækjum á svæðinu. Samgönguráðherra segir að gjaldtaka muni verða afnotamiðaðri með minnkandi tekjum af eldsneyti. Lögregla ætlar að taka ummæli þingmanna á barnum Klaustri til skoðunar ef forsætisnefnd Alþingis vísar málinu til hennar á morgun. Forseti Íslands segir að sér hafi ofboðið ummælin sem gefi til kynna undirliggjandi vanda. Eitt þekktasta breiðstræti heims, Champs-Élysées, leit út eins og vígvöllur eftir hörð átök mótmælenda og lögreglu í gær. Á annað 100 særðust og 400 voru handtekin. Forystumenn stéttarfélaga flugmanna og flugfreyja hjá WOW Air bera fullt traust til forstjóra félagsins. Flugvirkjar vona ekki komi til uppsagna. Víða voru landsmenn í jólaskapi í dag, fyrsta sunnudag í aðventu, ekki síst á Austurvelli þar sem ljósin voru tendruð á Óslóatrénu. Gott kvöld. Þingmaður Pírata vill að lögregla rannsaki ummæli fyrirverandi utanríkisráðherra meint hrossakaup með sendiherrastöðu. Forseta Íslands ofbauð ummæli þingmannanna á barnum Klaustri. Upptökur af samtölum sex alþingismanna á barnum Klaustri voru birtar í fjölmiðlum í vikunni. Þar heyrast þeir tala svívirðilega aðra alþingismenn og fleiri. Auðvitað ofbauð mér eins og öllu fólki sem á þetta hlustaði, orðfærið, virðingarleysið, sjálfsupphafningin og þetta er ekki leiðin til þess að auka traust landsmanna á Alþingi að við hafa svona orðfæri sem er til merkis einhvern undirliggjandi vanda. Nei, mann er óbeð. Lögfræðingur lögreglunar hefur farið yfir ummæli Gunnars Braga Sveinssonar varðandi loforðum sendiherrastöðu. Þar gefur Gunnar Bragi skyn að hann eigi inni greiða hjá sjálfstæðismönnum fyrir að skipa Geir H. Haarde sendiherra árið 2014. Gunnar Bragi hefur eins og að borið þessi ummæli til baka. Lögreglunni hafa borist ábendingar frá borgurum vegna málsins, segir Sigríður Björk Guðjónsdóttir, lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu. Hún segir að ef forsætisnefnd Alþingis vísar málinu til lögreglunar, verði það tekið til skoðunar eins og allt annað. Forsætisnefnd fjallar málið í fyrramálið. Í silfrunni í dag kallaði Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata eftir því að málið rannsakað með hliðsjón af 128. grein almennra hegningarlaga. Þar segir: ef opinber starfsmaður, alþingismaður eða gerðarmaður heimtar, tekur við eða lætur lofa sér eða öðrum, gjöfum eða öðrum ávinningi sem hann á ekki tilkall til í sambandi við framkvæmd starfa síns, þá skal hann sæta fangelsi allt að 6 árum eða sektum. Sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu vilja fá leyfi til að innheimta mengunar og tafagjöld. Þetta kemur fram í tillögum verkefnahóps samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu. Hópurinn vill setja borgarlínu inn á samgönguáætlun. Verkefnahópurinn leggur áherslu á að bæta flæði á stoppvegum og stuðla breyttum ferðavenjum íbúa, en það er liður í því að draga úr umferðateppum og mæta skuldbindingum í loftslagsmálum. Hluti af því sé að setja borgarlínu í forgang. Aðal verkefnið í þessu er að ná svona sameiginlegri sýn ríkis og allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu annars vegar stofnvegakerfisins sem nauðsynlegt af því að hér verður aukning í einkabílaumferð alveg sama hvað við gerum og hins vegar að verða sammála þá leið sem að menn eru að leggja af stað með þessa hágæða almenningssamgöngur. Hópurinn vill að framkvæmdir við borgarlínu verði komnar á fullt skrið árið 2021 og er lagt til að á næstu 3 árum verði ráðist í innviðauppbyggingu fyrir 16,3 milljarða. Hér má sjá þær leiðir sem hópurinn vill byrja á. Þær tengja Ártúnshöfða, Hlemm, HÍ, Landspítalann, HR, Kársnes og Hamraborg. Á næstu 15 árum er lagt til að ráðist verði í borgarlínu framkvæmdir fyrir 42 milljarða. Til að fjármagna framkvæmdirnar vill hópurinn leita nýrra leiða. Hann leggur til veggjöld en líka innviðagjöld. Útfærslan á þeim liggi þó ekki fyrir. Við erum smátt og smátt að missa tekjur af bensín- og dísilgjöldum og jafnvel strax árið 2025 er talað að þau geti verið búin að lækka 25-50%. Þannig að það er ljóst að við þurfum að fara í einhvers konar breytta gjaldtöku af vegakerfinu sem erði meira svona afnota miðuð. Þar til viðbótar hafa borgaryfirvöld sérstaklega
verið að skoða það hvort að skynsanlegt sé að setja upp gjaldtöku eins og gert í mörgum borgum til að reyna að stýra umferðin svo kölluð mengunar og tafagjöld. Hópurinn lagði í raun til breytingartillögu við samgönguáætlun og tekur umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis nú við henni. Ráðherra hyggst ræða tillögurnar í nefndinni í næstu viku. Já, og hér hjá mér Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Dagur, mengunar og tafagjöld. Hvernig sjáu þið fyrir okkur að útfæra þetta? Já, útfærslan eftir á þessum veggjöldum. Ríkið hefur lagt það til sem leið til þess að flýta mikilvægum samgönguframkvæmdum, bæði í stoppvegum og líka í borgarlínu. Og sveitarfélögin eru opin fyrir því að ræða útfærslan og raunar fagna því að fá að koma að henni. En í mínum hug ekki búið að slá neinu föstu þá útfærslu, hún einfaldlega eftir. En varla verða sett upp tollahlið, þetta verður væntanlega gert rafrænt eða í gegnum útsvarið eða hvað? Ég ætla ekki að fullera neitt það, en nútíma útfærslur af veggjöldum eru rafræn víðast hvar í heiminum og ég á von á því að það verði leita bestu fyrirmynda í þessu, en megi málið þetta að ef þá að fara í stórátaki í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu eins og þarf, þá þurfa að koma inn nýjar fjármögnunarleiðir og við erum opin fyrir því að ræða útfærslan á þeim. Sjáðu þið fyrir ykkur að setja þetta á kannski bara á annað tíma fyrst og fremst? Einhverja borgir hafa notað þetta með til þess að stýra umferðinni, ekki bara innheimta gjöld. Stokkólmur og London eru stundum notað sem dæmi það. Hvort að það er við hér, við erum einfaldlega eftir að skoða það betur. En fögnum því að fá að koma að útfærslunni en ekki bara umræðinni. Hvenær sjáðu þið fyrir ykkur að geta hrint þessu í framkvæmd? Það er nelt niður í viljaflýsingunni sem við skrifum undir í haust að fyrstu framkvæmdir við borgarlínu hefjist 2020 og verði komnar á fullt 2021. Okkur finnst líka á, það mikil umferð í borginni, hún mætti vera fjölbreyttari hvað var að ferðamáta. Þannig að stóru tíðindin í þessu þessi breiða samstæða ríkis og sveitarfélaga að ráðast í þessi stóru verkefni. Einmitt, takk fyrir þetta Dagur, ég held við látum eins og lokið úr nýstingskuldanum hérna í Vatnsmýrinni og sendum yfir í hlýjuna í Efstaleiti. Takk fyrir það Jóhann Bjarni. En við förum næst út í heim því á annað 100 særðust og yfir 400 voru handtekin í gær í einum verstu óeirðum sem orðið hafa í París í mörg ár. Til átaka kom milli lögreglu og mótmælenda á Champs-Élysées breiðstrætinu, nálægt Sigurboganum og miklar skemmdir voru unnar á húsum og bílum á svæðinu. Efnt var til mótmæla víðar í Frakklandi, mótmæla sem sprottið hafa upp í kjölfar áforma stjórnvalda að hækka skatta á álögur meðal annars á eldsneyti. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, skoðaði ummerki óeirðanna í París í dag og frönsk stjórnvöld hafa íhugað að lýsa yfir neyðarástandi vegna mótmælanna. Og hingað reynd komið Björn Málqvist sem fylgst vel með þessu og þessum aðgerðum sem hafa í rauninni staðið yfir í hvað síðustu vikurnar, ekki satt? Jú, síðustu þrjár vikur, það hafa þessi gulu vesti eins og hreyfingin kölluð í Frakklandi farið að efna til mótmæla víða sérst landið. Þau hafa lokað vegum, þau krefjast þess að það verði hætt við að hækka eldsneytisverð, það var svona aðalkrafa mótmælenda. Þessar aðgerðir hafa að mestu verið friðsamlegar í Frakklandi. Það hafa vísu þrír látist síðast í nóttur að maður lést í umferðarslysi við vegatálma, en það sló svo sannlega í brýnu í París í gær og miðborgin leit hreint ekki vel út eins og dönsk fréttakona frá DR komst að raunum þegar hún fór á Champs-Élysées í morgun. Det her det Champs-Élysées dagen derpå. Oprydningen den i fuld gang, og det kommer til at tage lang tid. Der ligger udbrændte bilvrag, og der ligger udbrændte motorcykler op og ned af en af verdens mest berømte boulevarder. En lang række forretninger er blevet smadret i området omkring Triumfen, blandt andet det her apotek, hvor håndværkerne er i fuld gang. Jeg har set smadrede banker, masser af dem, smadrede undertøjsforretninger, smadrede supermarkeder, smadrede brillebutikker. Herinde bag mig, der ligger La Belle Armée, eller resterne af den, et af Paris' mest chique cocktailsteder og frokoststeder. Det blev altså udsat for både ild og masser af hærværk i går. Prøv at se her. Þetta eru ótrúlega myndir, Björn, miklar skemmdir sem hafa verið unnar þarna. En hvað segir þetta svona okkur afstöðu Frakka til Macron og hvað gerist hugsanlega næst? Já, sko, vinsældra stuðningu við Macron hefur minkað verulega undanfarna, ekki bara síðustu vikur heldur síðustu mánuði. Þessi mótmæli í París og víðar, þau endurspegla þá stöðu af vissu leiti, þau spretta upp úr óánægju almennings með versnandi lífskjör í Frakklandi. Það sem að koma þeim af stað var náttúrulega þessar hærri álögur og eldsneyti, en þessar kröfur hafa líka kannski snúist upp í bara almennar kröfur að
skatta verði lækkaðir, að lágmarkslaun verði hækkuð og líka kannski að stjórnvöld í Frakklandi og þú veist forsetinn sérstaklega þau svona taki meira tillit til tekjulægstu hópana í samfélaginu. En einhver merki að Macron ætli eitthvað að bregðast við? Það erfitt að segja, kannanir í Frakklandi síðustu daga hafa sýnt að stórhluti almennings hefur samúð með gulu vestunum. Macron hefur oft gagnrýnt forvera sína fyrir að láta undan þrýstingi frá götunni eins og það kallað. Hann hélt krísufund í dag og þá var ráðherra skipað að ræða við mótmælendur. Ef þessi mótmælendur halda áfram þá engin leið að segja til hvað stjórnvöld gera. Einmitt. Kæra þakki fyrir þessa yfirferð Björn og við snúum okkur að öðrum fréttum því stjórnvöld hafa undanförnu fylgst náið með WOW air. Forsvarsmenn stéttarfélaga flugmanna og flugfreyja sjá enga ástæðu til að efast að félagið verði áfram íslenskt. Samgönguráðherra segir ekkert í rekstri WOW hafa gefið tilefni til þess að samgöngustofa sem metur hvort flugfélög séu hæf til að vera með flugrekstrarleyfi grípi til aðgerða. Flugöryggi hefur bara verið mjög gott og allt það sem að fyrirtæki hefur þurft að standa fyrir hefur gengið eftir. Hann vonar að viðræður Indigo Partners og WOW byrja ávöxt. Skúli Mogensen hefur sagt að félagið verði íslenskt áfram með heimahöfn í Keflavík. En væri áhætta í því fólkin fyrir hagkerfið ef félagið flytti höfuðstöðvar úr landi? Ég verið að segja alveg svo er að eins og staðan er núna, þá skiptir öllu máli að félagið sé áframhaldandi í öflugum rekstri, hvað síðar gerist í framtíðinni í þessu mikla samkeppnisumhverfi sem að flugið er, get ég einfaldlega ekki tjáð mjög. Orri Þrastarson, varaformaður Flugfreyjufélags Íslands, segist ekki sjá ástæðu til að rengja orð Skúla að félagið verði íslenskt áfram. Vignir Örn Guðnason, formaður Íslenska flugmannafélagsins, tekur í sama streng. Félagið beri fullt traust til Skúla Mogensen og félagsmönnum hafi ekki verið tjáð annað en að Skúli verði áfram með meiri hluta í félaginu. Stærstur hluti flugmanna sem flýgur fyrir WOW er í Íslenska flugmannafélaginu en Vignir segir að tæpur þriðjungur starfi fyrir erlendar áhafnaleigur og sé ekki í félaginu. Kjör þeirra séu þó sambærileg kjörum annarra. Guðmundur Úlfar Jónsson, formaður Flugvirkjafélags Íslands, vonar að viðræður við Indigo Partners gangi upp og WOW geti haldið áfram rekstri á Íslandi. Annað væri slæmt, þar sem 50 til 60 flugvirkjar starfi fyrir WOW. Markaðurinn sé lítill og erfitt fyrir svo marga flugvirkja að finna ný störf á skömmum tíma komi til uppsagna. Fulltrúar 200 ríkja nú komnir til pólsku borgarinnar Katowice þar sem loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna fer fram. Ráðstefnur af þessu tagi eru haldnar árlega en í Póllandi stendur til að ganga frá ýmsum reglugerðum til að tryggja að hægt verða ná markmiðum Parísarsamkomulagsins frá 2015 að halda hlýnun jarðar í skefjum. Hópur íslenskra sérfræðingar kominn á ráðstefnuna en Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra fer þangað næstu helgi. Bæjarstjórinn í Vestmannaeyjum segir að mikil óánægja ríki með dýpkunarmál í Landeyjahöfn við að gerðin sé búin að sætta sig við að höfnin sé ekki heilsárshöfn. Mikil óvissa hefur ríkt samgöngur til og frá Vestmannaeyjum. Ekkert verður af siglingum nýrrar ferju milli lands og eyja fyrir í vor, en siglingar átt að hefjast í sumar. Þangað til heldur gamli Herjólfur áfram siglingum sem hafa gengið brösulega vegna dýpkunarmála í Landeyjahöfn. Bæjarstjórinn í Vestmannaeyjum kom á fund umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis á föstudaginn þar sem hún fylgdi eftir umsögn bæjarins samgönguáætlun. Þar ræddi hún bæði framkvæmdir sem hún segir nauðsynlegt að ráðast í á flugvöllunum í Vestmannaeyjum og málefni Landeyjahafnar. Það gríðarlega óánægja með dýpkunarmálin í Landeyjahöfn og svo erum við náttúrulega og ég var að koma því að með Landeyjahöfn. Við þurfum náttúrulega að gera óháða úttekt á Landeyjahöfn af því það er Vegagerðin annars búin að gefa það út að hún sé ekki heilsárshöfn eins og lagt var af stað með í upphafi og við viljum bara að fá úr því skorið hvort það sé hægt að laga höfnin eða ekki. Þannig þá erum við bara alltaf stað ef að stefnan er orðin þannig að Landeyjahöfn er ekki heilsárshöfn og ég var bara að ræða það við nefndina. Vegagerðin samdi nýverið við fyrirtækið Björgun dýpkun Landeyjahafnar næstu 3 árin. Stöður þarf að dýpka höfnina vegna sandburðar í hana. Íri segir að vegna galla í útboðinu óttist eyjamenn að björgun hafi ekki undan að dýfka og því verði ekki hægt að opna höfnina og haldinu opinni eins marga daga á ári og æskilegt væri. Íri vill að bærinn fá að koma að ákvörðunartöku dýfkun og annað varðar Landeyjahöfn. Og við höfum alltaf áhyggjur á vetrinum en við vonum náttúrulega að besta og ég trúi ekki öðru en að menn hysi upp sem buxurnar og lagi þessi mál. Venus skín skært á morgunhimninum og skarður máni tekur næstu daga þátt í sýningunni. Ritstjóri stjörnufræði vefsins segir að reikistjarnan sé á vissan hátt flagð undir fögruskinni en líka góður kennari. Það gerist annars lagið að Venus og tunglið sameina krafta sína við að skreita himinin með þessum hætti. Og þegar Venus er á lofti þá sést þetta einu sinni mánuði. Þannig að í byrjun næsta árs, 1. janúar, á mótni, þá fáum við aftur svipaða sýningu. En þetta er alltaf jafn fallegt.
Venus er álíka stór á jörðin og það tæki okkur 8 ár að fljúga þangað með farþegaþotu. Væri það hægt yfirleitt? Hún endurspeglar svo miklu ljósi að hún virkar svona rosalega skær á himninum. Og ef fólk horfir rosalega vel þá sér það líka svona föl gulan lit á litnum frá eða ljósinu frá Venusi og þann lit má rekja til brennisteins sem í lofthjúpnum. Þannig að það eru brennisteins ský þarna á þessari plánundu sem eiginlega flagðundi fögru skinni af því að þarna á yfirborðinu er cirka líka 500 stiga hiti, hvorki meira né minna út af gróðurhús áhrifum. Hann segir að þannig aðstæður skapist líklega ekki á jörðinni á næstu milljörðum ára. Við þurfum samt að passa okkur og Venus hefur einmitt hjálpað okkur að læra loftslagsbreytingar og ósoneyðingu og allt saman. Þannig að við höfum lært mjög margt því að rannsaka hana. Þannig að við getum þakkað ýmislegt. Bleikabeltið sem við sjáum á vesturhimninum og mótnana er svo líka kennt við ástarstjörnuna. Ljós er að ferðast í gegnum lofthjúpinu okkar og dreifast og í þessu tilviki þá dreifist rauði liturinn betur úr ljósinu heldur en blái og þess vegna fær þetta belti á sig svona bleikan lit. En þar fyrir neðan er líka dökkt belti og það er hvorki meira en minna en skugginn sem jörðin okkar varpar út í geiminn. Þannig að þarna sjáum við bara gallharða sönnunargögn fyrir því að við búum á kúlu. Þegar sól tekur að hækka á lofti hverfur Venus okkur sjónum. Hún er raunar einn að skærast núna akkurat þessar myndir og kemur til að dofna núna þegar líður á næstu mánuði. Og svo hverfur hún í birtu sólarinnar svona febrúar eitthvað svo leis og sést síðan ekkit aftur fyrir en í lok næsta árs. Og þá verður morgunstjarnan búin að skipta hlutverk og orðin kvöldstjarna. Næstu 2 morgna verður tunglið enn nær Venusi og best er að virða fyrir sér dýrðina milli 8 og 9. Það þarf að horfa til framtíðar og til þeirra samfélagsbreytinga sem hafa orðið, segir forstöðumaður Blábankans á Þingeyri. Til skoðunar að efla byggð á Vestfjörðum með fleiri samfélagsmiðstöðum að fyrirmynd Blábankans og með þróunasetrum eins og í Vestrahúsinu á Ísafirði. Fjörðungssamband Vestfjörðinga hefur fengið 15 milljóna króna styrk á grundvelli byggða áætlunar til verkefnisins. Við horfum líka þá til þess að svona setur getur þá verið aðstaða fyrir til að mæta þessu markmiði stjórnvalda að 10% óper starfa verði auglýst störfan staðsetningar. Bara að búa til vinnustaðan, koma saman á kaffistofunni, að mynda þetta andrúmsloft sem er svo nauðsynlegt fyrir samfélag og fyrir fólk til að þrífast í. Þá verði skoðað hvort setja eigi á fót nýjar miðstöðvar og þá hvar og af hvaða tagi þær verði eða hvort efla megi þær sem fyrir eru. Blábankinn opnaði fyrir ári og er tilraunaverkefni til 3 ára. Hann er nýsköpunarmiðstöðin líka samkomustaður og hýsir þjónustu sem hafði verið skorin niður í þorpinu. Og það er ekki endilega svarið að reyna að koma aftur með sparisjóð, aftur með kaupfélag, aftur með bæjarskrifstofu. Heldur verður við að reyna að búa til stofnun sem að virkar fyrir framtíðina og allar þær breytingar sem eiga sér stað. Annars erum við alltaf bara að horfa aftur á bak. Blábankinn sinnir til dæmis bankaþjónustu en leigir einnig út vinnuaðstöðu, stendur fyrir námskeiðum og styður við frumkvöðla með þörf Þingeyringa og framtíð þorpsins að leiðarljósi. Það verður aldrei til hinn uppskrift, heldur hvert samfélag verður svolítið að móta þetta á sinn hátt og það gerist bara innan samfélagsins. Það er hluta greiningarvinninni, hvað býr í samfélagunum, hvað er það sem menn er að hugsa og hvernig getum við virkjað íbúana. Aðalsteinn vonar að góð niðurstað úr greiningarvinnunni geti lagt grunnað frekari fjárveitingum til verkefnisins. Þetta er auðvitað eitthvað sem þarf að fjárfesta í og verður ekki til svona af sjálfu sér. Landsmenn voru margir í jólaskapi í dag, fyrsta sunnudag í aðventu og fjöldi jólalegra viðburða haldin á því tilefni. Hringskonur hélt upp á daginn með jólahappdrætt í Hörpu með tilheyrandi kræsingum og Gunnar Helgason skemmti krökkunum. Stemmingin var hátíðleg en ekki síður umhverfisvæn í Norræna húsinu. Listamenn, hönnuðir og handverksfólk sem tekur tillit til náttúrunar var þar með vistvænar jólavörur til sölu og piparkökur. Gluggagægir og kertasnýtir gerðu sig heimakomna í jólaþorpi í Hafnarfirði, þar sem hefur verið hátíðleg dagskrá helgina. Gríla fór líka á kreik og átti orð við börnin, sem dönsuðu síðan í kringum jólatréð af miklum myndugleik. Á Austurvelli dansaði ungviðið höfuð, herðar, hné og tær og var dagskráin hinn hátíðlegasta. Hún náði hámarki þegar borgarstjórinn ávarpaði samkomuna og fékk dyggar aðstoðarkonur til að kveikja með sér á Óslóar trénu.
Hvað voru það að gera? Bara, ég veit ekki. Voru bara kveikja jólatrénu. Já, hvernig gekk það? Vel. Ertu komin í jólaskap? Já, hér með bara. Ertu byrjað að skreita eða? Já, í gær. Eruð þið búin að sjá einhvern jólasvein? Já, við sjáum það bara í dag. Já. Hvaða jólasvein? Já, fórum að hlapa í dag. Hvernig byrjuðu svona að koma jólagirnum í gang heima? Þessi byrjuðu að heimta mandarínur alveg á fullu. Fyrir jól fer að spara upp ég Alla kaupa maður það þess að ég hef sér Falla dót, jóla dót, nokkra blöðum er Líka skreið til að setja á ójar að tre Fyrir teiktum við og til að það tóli Læru stund hegar við förum upp á lof Það erfitt að kaupa en fyrir jólin þessu er Já, úr jólaskapinu að veðri því það minnkandi norðanátt og jeljagangur á norðanverðu landinu í kvöld og nótt og kólnandi veður. Hæg breytileg átt á morgun, stöku jél norðaustanlands og talsvert frostum allt land. En Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum. Og við ætlum einmitt næst að sjá hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp á í íþróttum kvöldsins. Ísland með heimsmeisturum Frakka í riðli í undankeppni næsta Evrópumóts. Dregið var í undanriðlana í dag. Kvennalandsliðið handbolta tryggði sér sæti í umspili sæti á HM með rísa sigri á Azerbaijan í dag. Og Norður-London verður rauð eftir sigur Arsenal á Tottenham í dag. Þá ætlum við að renna yfir þær helstu fréttir sem voru í þessum fréttatíma. Sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu leggja til að veggjöld verði innheimt af ökutækjum á svæðinu. Samgönguráðherra segir að gjaldtakan muni verða afnotamiðaðri með minnkandi tekjum af eldsneyti. Lögregla ætlar að taka ummæli þingmanna á barnum Klaustri til skoðunar ef forsætisnefnd Alþingis vísar málinu til hennar á morgun. Forseti Íslands segir að sér hafi ofboðið ummælin sem gefi til kynna undirliggjandi vanda. Eitt þekktasta breiðstræti heims, Champs-Élysées, leit út eins og vígvöllur eftir hörð átök mótmælenda á lögreglu í gær. Á annað 100 særðust og 400 voru handtekin. Forystumenn stéttafélaga flugmanna og flugfreyja hjá WOW Air bera fullt traust til forstjóra félagsins. Flugvirkjar vona ekki komi til uppsagna. Og víða voru landsmenn í jólaskapi í dag fyrsta sunnudag í aðventu, ekki síst á Austurvelli þar sem ljósin voru tendruð á Óslóatrénu. Sem ekki fleiri sjónvarpsfréttir í dag, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott.